tutti i partecipanti riceveranno una medaglia, quindi la medaglia è per tutti, quindi prego i piloti di non andare per ritirare la medaglia.